sometimes there are wake-up calls that you didn't even plan for them, which is izinto ufumaniseke ubana khange uzicingele uba zingenza ngala hlobo because ingqondo yethu ivuka in different ways. So you wake up. Those are the only thing endandiringa kuye is ungayingedamo indoda ayenza sense lowo mna affect ungayingedama ube indoda ayenza sense lowo bra nenutsu enkulu mose yena ke ngoku hayi cha awunebhibheli yakho awuye etake yona yabo kufana nalawo uyezinqonqa. Wow, brother. Azenza boxa. Yabona ke usendaweni la. Yabo? Awuyaqonda mfana. Yazinqonda. Akasangithuthuzile ubrother bayizoba right. Nokuthuthuzela kwenza wesimo sawukwazi ukuthi isagigitheki uthi nogigitheka ne uhleka fish on gigitheki ngiyafuka ngiyagixa yabo ezalili bra Baby, ngathi ngiyalwa ubutsha why it is so lokuthinta ba frio like engathi ngiyaya kuyalwa mna bona nto ngathi kuyalwa mna bethe makazi. I felt like kuyalwa mna because I felt like by hey la mazwi lana Acho ngibone relate. yeah but sometimes to lose someone that you were relying on or you were depending on and stuff like that thing feels though. I think it's very powerful. That's very powerful. Like, which is both things. Just like you're going to banana. Yeah, now who's the other thing that we clean out because of the divorce. Yeah, bro. Sometimes there are wake-up calls that you didn't even plan for them, which is izinto ufumaniseke ubana khange uzicingele uba zingenza ngala hlobo because ingqondo yethu ivuka in different ways. So you wake up call yes, in different ways. Officially now, my wake-up call is to lose my mother, to lose my father, which is both my fucking parents. They lost their life in 1 fucking year. You can imagine that lose abazali in 1 year. Like like that's why you come to that's what I taught Suicide. Suicide, suicide. September. Yeah, but so serious that way, yeah, feel like yeah, those are the only thing endandiringa kuye is ungayingedamo indoda ayenza sense lowo mna ungayingedama ube indoda ayenza sense lowo bra aba bantu benze ngawo ngamandla awo wonke so ngoku famba kakade wena awukho kulikaka indawo mna that's that indlela endiva ngayo ndibona ngayo lo way yabo umna fanele mna bagqibile abazali bam fondini ngoku mna ndikhule mna ke bandishiya ina 9 mna ndikhuliswe ngumkrotman wam ndikhuliswe mna ngembama nona yam kuthathwa hayi ucacisa igama
Ukucacisa umuntu. Khona wenze kaka wena cha. Hayi buti. Wo. Yabo ume kanje. Agqiba buye baye emaxesheni yabona kapha bengacenganga nje. Bribe. Kulela hlobo. Yabo. Kule wami ngomeftheka okay man. Angibe ngumfethu ngindisa. Hey, John kumbulunyaka. Lozama sofumana why nendunduni sponsor shop phakoma endlini banyaka. I think when I was hlala ngapha manje. Yeah. I like to say like I think done at 10. Yes, like Lozala wayithengisi amashwamshwam Sure. Osaka azawe. Yebo. Apha kum hey demon elithik ngalazi livelaphi. Xosha. Khona zathi alekeze dance isitwa ipengo. Kila sibona wena. Yeah, yeah. Pinge bo. Yeah. Yeah. Official la nyaka kabivume njalo. Yabo. La nyaka. Yazi yathi qila we. Stop la we. Come libe apendli. Yabo. Sandla sonke. Boom. Legacy Toshi. Yabo. Mntwana. Yabo. Officially umanyoko uyabona. Nonsense alekaka. Yabo. Tell Uyabona umanyoko ba hey umfethu uyaba. Yabo. Officially kwaza. Hey! Bazalwane, ubaqala. Yeah, brother. Hey! Dalekwa. Kathumeliswe. Babamba. Kamalonsha. Mama. Yeah, Velo se. Yes, I hate la bra. I hate nyanyan. I hate nyanyan skongo. Ngicapela nyanyan bra. Wandile qala mjita bra. Sayijikeleza indlu. Like didomos ncini ufishi dibaleka pha fuphi. Noma sayijikeleza 10 times or 20 times indlu. Kwedibaleka yena apha endlini. Apha yadi. Dibaleka yena. mama uzebhori wena Bathi ndadinwa. Ndaziba endiniwe mayibambe le kaka. Yabo, ndaziba endiniwe mayibambe le kaka. Yanibamba shem. Yandisa kunozalo. So ndilela thoba. Ela xesha. Ifiti. Phendi kaka. Ndizinikele ba ndiyobethwa. La feeling chaiwe amasimba. Ba hey, yomolwa. Like shem nyani, jasiwa pa endlini. Yeni yamo. Pera. Yes, boy. Amorwa. Atagindanda baba. Boda morwa. Amorwa John kubana unyaka fumanise ba okay ndisena ntsike sedameni. Yasifethu uyabona weyo. Apenda Bra. Akona nimurelwe ngaye Yoni muriwe ngedama jo. Like usathana ngedama. Yalaqondo nani khalati la phezulu. Bano. So ama le ya. Amasimo ya. Uyalo sekula apha. Ndanga yamo siyawo. Ya. So njengoba sikula apha ke uyafumaniseka ba nenduzo enkulu mose icala. Yena ke ngoku. Hayi kakhulu. Awune BBL yakho yo ayisho. Anomqondwana. Awune BBL. Awuye take wena. Anomqondwana. Angayisi fact. Ayene BBL. Mgulo tena Wena kulo point wena. Bethwa ndiye. Saba wena. Ongo. Bethwa ndiye ba. Oveli ku. Bethwa ndiye ba. Aromanga ndiye. Akwelwa nyana. But you know fena interviews. Bi. Fena interviews. Alo Alone nar na namo. Spatana na yo pati.
but it's going to get this pambane yabo, but it's pambane from a distance, not about this twerk yabo. Beka buya apha echinchezana uduplitiwe. Kanu phansi. Andiplitwanga fonini. Andiplitwanga jonga. Nomnqundo yabo. I think yabo sasela mangomna nam so samana sikhupha sifaka yo. Ayisabisaro ya. The fresh. Bani jonga. Lo mjida uthi bana, "Hi sister." Yabo? Uzobona na hlabe ibruke wethu encala yabo yeah yaliphuthe. Okay, What's going? andicenda yawoka lo mjida uthi, "Sho sister." yabo? Sister. Amen. Bona ke mna bra. Mna. Yabo? Unobona into yakhe. Yabo wama nomyumshido wesibili. Wathi hayi sihamba sonke man. Yabo? Sishiya. Zithu esika. Yabo sihamba sonke man sishiya. Yabo? It's okay. Khawuleza bhuti. Sithi khawuleza bhuti. Jonga, yaza ngesprint la nto fonini. Ebusuku. Bafika ke okabo siphana seklinik. Bafika apha kum. Yabo? Yatshintsha ivoice ke Bethe uba. ibhezi. Ma, yeah, ingani ichair eqondile. Lesibini iyahleke Bonile ke bongumjida. Ayibona le. Qobe yaxoka kuthi nanza ichair. Ngangqona. Uthi kangalona, "Hey bra." Jonga, benikhe ndaqhiwa bra kwezinsuku. Beso. Ukubalisela Fred ba ngiwe umnqondo. Bra! Do! Sanefumana. Asanefumana kaka bra. Hayi like yes. Siko eqalisa njalo. Yebo qhingo yayo. Ndio ufuma seba ukhe uyifumane le. But la kaka. Hey bra. Akufuni umnqondo. Kufumaniseka ba George le way. I-S manje ndiyithi. Toileting manje sit. Hey bra. Yes pan. I'm 30 minutes late. Bathi banjwe ile kaka. You feel like ba. Hey. It's like 10 le way. Uyafuna ukubhuba bale. Ndiyafuna ukubumba bra, but ke ile way indibambile. Maximum power indijojo. Yebo? Usakhwela ne-taxi. Desire bra, usathi ndiyakhwela. Ngithi chu. Yo. Ndisizawubayila way ufumaniseka abantu bambe S le way apha endleleni. Yes. Yebo? But ndasithatha isigqibo noba ndizawukhwela kalamini. Ndabona uba hey, ayipasi. Because hey, brother, ndiyabala noba yabona i-public, profile public and stuff, but ke also i-staff toilet. Ufumaniseka uba ungenawo umlungu. Nawe utye ixesha lomlungu use-toilet kaka wara. Yabo? Then I felt like ba mandigqibe ngoku yebo mandigqibe ngoku ndilapha endlini ndingathi espan phinde ngoku ndiphinde ndiyolwa yabo sizawungcola ndabasi yo ukulula ndiqeqa endlini yebo yes yebo anangxaki ndindedwa okay I'm alien yebo because ighost zawusespani iyashisa lekaka izandifila yabo noma se ashem yem abo gaga shem Brian le. gaga Kaloku liphumile la demon. brother I trauma away kayo intenza loss ne ewe ne dikhengiwe yabo kuka manje afuna seba ukubholo ngena ba bana what the fuck Jona ya. Uzoyebush. yeah Yamba wedanca bobedanca. Bana biza mayeza la kaka precious. Umjida unika ingcambu bra nobenga ngalomcingo. Ingcambu ifaka la way
like ekopini ugalela amanzi andiyazi igama layo lawo but uthi special Yeah. ugalela like emanzini yo ufaka le ncam ugalela amanzi amangaka nje amangaka ibile labo mina nambe ngathi Epsom salt yabona we andiyazi incambu bra like iroot Yeah. uthi mandiselele we lo mchita yabo no sela le we kaloku le ncambu ireleasa le toxin yayo ikhuphayo nento selele we mntana nawe kwathiwa mandingatyi kusasa emini uzithi bre Yeah. jonga lo mchita jonga to the fullest Iron fever, that's one. Exposure. This is Exposure. I'm the answer. Oh, you're iron fever. that's how I talk. Hey, Try you, but sometimes. lo mchita uthi mandingatyi lo mchita uthi mandingatyi yabo afika pha ngo-6 bakuni ndabetha le way mna nam sangabethe mos u-7:30 se-right yabo le way ifuna uphuma ngoku yabo kaka nomgabho Oh, too much. le way kaloku mnanam iyaqina yabo isystem yakho yonke yabo iphuma ezantsi nangaphezulu imagine ugabhe fethu ungatyanga Gold. ebomi kandikhale etoilet ndiphethe ipheyili lewe ngapha nakaka that's why ime ngaphandle Kwathini ntoni kakutyileyo? yaziyenaye bra Ntoni nutyileyo kuthini udanza uqabile boy. official kwam phaa ngaphuma liyelo boy Hey, bro. Wake wacima. Yacima bofu. Yes. ndacima kayi-1 lona yam ndacima Andisikhumbuli ndicima ndakhe ndacima ndazama. kayi-3 Yo, bra, andikwala kaka. Zacinyo ngogold. no uzicime wena sisitsho wena Bra, mna ndikhuliswa le-2000. Yeah. Yeah, yabo. Wumumele kaka. Yeah, ndikhuliswa le-2000 nofuni. Nozala wam bephilisa 2K. mama le kaka upeto wam snacks Yes, yes. ayifika phaa thukwe inye likaqi kuthiwe short out of the blue kodwa sanothukwa ngoku lo besithi babe benxiba ihlangu eziyi-1 ezifanayo yikakithi gcengeteki epink banxiba usize 3 boba Hey, I like your nosh mama, right? Makhona mangaka futhi. Yitsho. Esilawulise akamandi. Phele kanjalo. Ba. Wazwanqala inyawo lami ngithini ngiyaqaba. Hey, jonga bra, ibe khona ke ox conversation nginyawo lami. Fumanise kuba sebholeni. Fumanise kuba siyasela apha ndifumene colleagues yabo. Bendasibona esikaka sihleli phaa. Hey bra, sibukele inyawo lami esikaka sincokola ngalo. Sincokola inyawo lami bra. Ngicela amasini esikaka sincokola inyawo lami. Le nyawo lakhe nyanga mshintsha olwa. Yabo, qala ibona mos conversation and yepha kuzo. Then yepha kuzo lila ke wena ke brand Angehali futhi ngisho phone Yasenani wayo. awungakhali anamntu awuthuthezela manusikathanda ukhala bra Hayi mnandi. Are you freshest? Always. mangayeke kamkhosi kamera lo mntu bra kawuthongisa Kren ngoku Over. umanye kalekaka Giving back to the community, which is love. bra Giving love and care. yazi into Kren lawo machita khale bra Yes, awukhalwe too much. Ibalulekile la way, bra. question yakho ukhalwe Ibalulekile. Yes, I don't know yakhala ne kaloku fine question now
Siyakhala bra. Nomshini ukhala phakathi kwethu. Uyakhala, bra. Akazi private ya. Uyakhala wena. Uyalila ne? Kaloku Like yalila. Ya bela. Awulili. Yakhala wena. So for example, nansi topic ye-ox Ayakhala, yabo kufana nala uyazinqonqa. Wow, brother. Azenza ox. Yabona ke uzendaweni la. Yabo? Uyaqonda umfana. Yazinqonqa. Uyaqonda. Hayi. Uyanqonqa wena. Sasala mele kanjani? Hayi, aka. Yabona Job. Hayi nqonqa. Khona imini wena baby yabo le nawe for example wama naye ngomca ike for example izolo thina namhla we-sex Which is all. mna nam thina naye kaloku cela umamela uthe wena mnamdla we-sex wena but izolo mna ngokutofa kwa iPhone. Okanye icofa mna yintoni ibicofayo? licofikileyo You are right. kwataki Kwataki ikuku still. kwatake ikuku so Itapima me. kumntu wam unditakisele ikuku zona ethi akanam cela undimamele nondiyakuyo yabo waqomba yam wambatywe nyani shem andiyinikele kanye zibakhona impilo mna nafona yaqomba zenzeka isinye kusasa kanye zenzeka isinye phaa ngo-12 batywe ngo-8 I'm just saying batywe ngo-8 wena uqomba awunamdla wena Ndifune ngo-6 yena athi anzokuvusa ngo-12 mna ngo-12 ndilele kutheni kuzobanga ngoxa mna ngale xesha ayifuna ngayo yena esexhani kho semudeni namdla lo bawela yena Vusa mna wena xa uyibawela. wathi kazukuvusa nawe mosiyandixele bona yo baby uyosaxabana ke mntu wam xabanisayo umamela mos thini yabo iseshini yam endithethayo le uba wena ufuna undinika ingquza ngo-8 ufuna undinika ngo-12 nam ndifuna inquza ndifuna idiki ngo-4 wena ufuna undinika ngo-5 simamelana yayiba ke ubulaweni simamelene awu like andikagqiba uthetha oko ndithetha into eyi-1 uyathetha akanabhaqwa ngejam yima bra cela wena ngo-12 qala masim subreka jo ndifuna ulungisa into eyi-1 waye ndizibona yabo wena ufumaniseke ngoku ngalo 12 wakho wena yabo nancithe naye ngo-9 so great rengamasimba anaxeshela kuyo batywe wena ngo-12 pipi yama inamdla yakanamzeka ubeyonce Hayi man. andakanamzeka Rihanna norihanna kwayena andakanamzeka mnganam fanini ucimela amasiko yalam ishushu Yes sis. hot like a heat-top yabo ihamba phala phela ubeyonce yasenziwe wezakhe akaseproud no but wela Beyonce yabo kala xesha Beyonce sizinto ezenzekayo umna I hate man amajita I know but sisonke kule week us mna I know but sisonke kule week akho ungazinqonqe emadotheni Kubani sonke Nika Shiyana la wena John. ndakuxelela nqona sisebhushi ebusha hayi nam
wathi wathesta I nobody claim. Man, Yacelela. Yona le way public le way for now. push Jona le way Well, I feel like it's so cool. I so push a clear episode. Asoza Kupa yonke. I know Sims. I don't thetha ngam. Siyana moy. Anayitesta Kachayi lo ni maziyo. anayitesta bra. Joa bra. If we like lena. Bra. Yabo. Yam. Hey. If we kaka. Yam. Yeah, good. Hima yasifila and rape mntu. Uthe umntwana akafuni. Mamethe umntwana akafuni. Ngabanjiwe yaziqonda. Right. Wanvusa wathi ushaya ngevosho igrand. Lolly samdacha. So friend that there's a mood. Yes, sometimes Bungekho semuthi nyamos. ndakhe ndayenza loo leyo le nto ithethayo yazinqoqa ne boom freshest then ngiyobafumaniseka uba okay ulolo ufuna into ethile yaxabanisa loo nto uba ikaka yaba ngathi khona apho lihlutha khona uhlutha phi yena ubengafuni yebo uhluthe phi yena ufumene machita niyazinyalo What I want to know is ubana kuthena abantu be defensive over masturbating. Why we feel that Bayenza taboo. Yes, why in the taboo like masturbating? Quite sure ya Because it's not wrong. Like it happens. ayaziqoqa jo No, but it happens Why like try? after 5 months, but like it happens. Abantu bayenza into taboo. ndikhumbula ndihle nenye Hotman yebo sasiyosela phi kwenye club yabo sasisela pha qamusi ufumanise kwabona bafumanise ba ufune abantu bathi yebo high ghost iphi yes balungisa abantu yabo shayiweyo sathi siba okay siyavaya abafethu babalo abafethu babalo bangomajuice namna le bowla singowajuice yabo ngoku sabaluza ngolahlo ne okay ko ghost ke siluze waluzela mangaba nyanga ko ghost boom savaya yabo sayolala sayaqhabu official wasixela ba man anziba savaya surrender lapha kuwajuice yabo so akho ghost celebrity ni yebo fanele ngicela ekseni ndayiva ibhedi yashokuma yebo Yasebenza. cha jonga liqhuma hey lost kwenza nona yebo cha athi lithi demona kwakumba hey man khavula amehlo ujonge makwenzeka lona phansi yemnana uyazi liga straight enjonga inyawo zinjunju yebo usimamela kanti qomo kenza ngizombhodisa inqubo yakhe yayinembhodisi yabo tsamye and nakusasa zathi inkombe ngalawe zanthina namiyeka lawe ikhothi and yazi ba self esteem yakhe kufuneka Isaba iphakamile umnqondo fanele bathini uSimon Bone nezinqondo. ngone ndimnqonqa hayi go Ilelo yenzeka kuni ngu. goes that's why Oh, take that that's why it goes like self esteem. Do you see how we are conflicting? Kuchiri kamzi. Like in a way, if I don't know who khona le xesha fumanise ngobukhulu ngomjita bukele phansi ngabajita so bekhona le xesha ngoba amthengile yeka lawo uyabo so let's go like you yabo ayeka lawo Anze ngala ngoku mna ndayibuka nechere yam ndiyibukele ibhema style lawe Fonolo. lawe Pon. mara ibukele lawe You're the most awkward. Okay, but you're awkward people, but like I Nico. Another Nico do. What do you She's like, don't have a chance to play with him. Now I've got time to watch porn. This is my time. I've got another time. No, it's not like this is your time to watch porn, but like
uhleli because the conversation is about uba uhleli nomuntu wakho content whatever uhleli nomuntu wakho we do porn, you don't have to watch porn. Yenza la we. So you know what after watching it you're gonna do the thing. I don't have to watch it. That's how they think in my mind on you. Let's watch it. So zange wayiwatcha naye wedwa The head of awusayibukele lo okanye awunamdla wayo It's been a while. Yabo Jojo, ndithi Lexus